Cuacanya begini banget nih. Kayaknya kagak mendukung, angin gede, hujan mulu. Nah, sekarang gue mau kasih tahu sama si Jabrik harus rajin pakai masker, cuci tangan dan jaga jarak. Dan juga nih di mana-mana orang Indonesia semuanya kita kasih tahu harus menanam penanaman penghijauan, nanam pohon. Itu jangan sampai ada tanah longsor. Di mana-mana kayaknya longsor kita. Aduh, sedih. Kayaknya sama bangsa kita, bangsa Indonesia, di mana-mana gempa, musibah, banjir. Ini jangan sampai, mudah-mudahan kita apa yang dianjurkan sama pemerintah kita harus taatin. Cuci tangan, pakai masker, jaga jarak. Itu sayang pemerintah sama kita. Cuman orang yang nggak pada dengar kata. Kemana-mana semaunya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi.